Ahmaksın Daran! Не болды? Бәрі сенің кесірің. Міне тағы қайталанды. Сенің кесірің балама дейді. Енді түгіңді басып тұрсап түсіндірші. Дарын хабарласты. Қақпанға түсіп қалыпты. Не істеп жүр онда? Мен саған айттым ғой. Аңшылықты таста деп. Қақсамаш басымға түсіп тұр онсыз да. Балама бір нәрсе болсашы. Жап шаудыңды. Жап аудыңды. Бүкіл ауыл естісін деп тұрсың ба? Жынды қатын. Қайда ол? Ауылдың сыртында. Daran, hey Daran, хабарласы шығынмаған. Хабарласым алмай жатыр. Не жоғалтты ол мен жақта? Отырмай ма тыныш үйде? Daran! Қазір тауып алайын. Анашым, мен мұндамын. Аяғын жыла жаздапты ғой. Бәрі сенің кесірің. Ауырып тұр ма аяғың? Шығар енді. Ауырып тұрған жоқ, бірақ жүре алмайды сияқты. Мынау ішіп алған ғой. Мас қой мынау. Балам, ішкенсің бе? Жоқ, аздап дәмін көрейін деген. Бәрі сенің тәрбиең. Менің түк көрем жоқ. Ішіп алып нені басып кеткенін де білмейді. Кеттім мен. Балам, қайда кеттің? Біз қалай жетеміз? Маған бәрібір. Ауылдағылардан ешкім білмейтін болсын. Біле ме? Екеуің де таяқ жейсіңдер. Құтыңдар ма? Апар үйгіні. Анашым, кешірім үші мен. Балам, сенің кінәң жоқ ешқандай. Тұра қойшы, балам. Балам, тұра аласың ба? Балам, шаршамадың ба? Аздап демаламыз ба? Жоқ, үйге тезіз қайтайықшы. Біреу-біреу көріп қояр. Көрсе ауыл шулайды. Біздің өсекшілерге не керек? Тек әңгіме керек. Мынауың қайдан жүр? Қалайсыңдар? Сіздерге не болған? Дары құлап қалды. Үйлеріңізге дейін жеткізіп тастайын. Жоқ, өзіміз барамыз. Қалай, сіздердің үйлеріңізге дейін әлі 2 шақырым бар ма? Кел, Дары, отыра қой. Гауһар, сіз алдына отыра беріңіз. Дарынға артында ыңғайлырақ болар. Жанел, біз келдік. Саған не алғанымызды қарашы. Жанел. Жанел. Қараш. Саған осындай білезік алдық. Мұнай ма? Рахмет. Рахметті маған емес, абзалға айтасың. Сосын... Та-дам! Жарнамадағы сусабынды да алдық. Бәрі дұрыс па, Жанел? Көңіл күйің жоқ па? Бәрі дұрыс. Мен саған той көйлегімді көрсетпедім ғой. Саған көйлек алмадық. Оны кейін өзің таңдарсың, жарай ма? Қалай? Әдемі ма? Ең әдемі қалыңдық сен боласың.
Tadam, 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 tadam. Şanel? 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 Şanel, ne oldu sağan? Bär dürüs pa? Şanel? Bär dürüs. Kişiş meni. Üylenüp toy üçin köngülüm tüsüp ketti mi? Joq. Bara bereyin. Şanel? Saltanat. Bär dürüs. Неге бір нәрсе болса кешірім сұрай бересің? Сұқсы не істеймін? Шаршадым. Түсінем сені. Қазір қиналып жүрсің. Соңғы сынып. Оның үстіне жігітің тастап кетті. Бәр сенен сырт айналғандай көрінетін шығар. Тағы ең реткін келіп отыр ма? Әлде қинаған ұнай ма саған? Оның не енді? Саған қолдау көрсеткін келіп тұр. Қолынан келмейді екен. Жанел, кешірші мен. Үйлену тойының дайындығымен абыр-сабыр болып, өзіммен өзім болып кеттім. Саған көңіл бөлмей қойдым. Кішкентай бала емеспін. Өзім де өмір сүре аламын. Білемін. Сен мықтысың. Бірақ біз бір туғанбыз. Екеуміз бір-бірімізге қолдау көрсетуіміз керек емес пе? Шаршап кеттім өке. Өмір сүргім келмейді. Олай қорқытпашы мен. Олай айтуға болмайды. Сен мүжекең сыр берген. Ана мирасыңның кесірінен. Ертең қалаға барамыз, дәрігерлерге тексертеміз. Жоқ, керек емес, қажет емес. Рас айтам, бәрі дұрыс менде. Айттым, бітті. Қазір жатып демал.